aquí está mi fogata. Lo que utilizamos fue leña y 3 piedras. Y arreglámoslo. Y esta es la pay que yo voy a utilizar. Y lo ponemos ahí. Ay, me queme bien. Hasta que se caliente. Ya que está hirviendo mi agua, lo vamos a echar la sal y usamos un cucharón y un poquito de sal, mi gente, después que hierva sal. Y lo que vamos a usar es sopa de china. Vámonos a destaparlo. Esta es la gallinita, el sazón que trae la sopa de china. ¿Verdad? Y miren, ¿verdad? Ay, ay, ay. Ese sazón. Lo echamos. Y ahora vamos a ponerlo en la